מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ"ב עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"א עמוד ב' די לעצטע פיר שורות. בראשי חדשים ובחולו של מועד קורין ארבעה. די משנה רעדט פון קריאת התורה. האבן שוין געזאגט אין די וואכן, שבת מנחה איז דא דריי קריאות, דאס הייסט דריי מענטשן זענען עולה, און ראש חודש און חול המועד, וויבאלד ס'איז עפעס א העכערע קדושה, ס'פארט חול המועד, ס'פארט ראש חודש, לייגט מען צו נאך אן עליה און דעמאלטס איז קורין ארבעה. אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, בעא מיניה עולא בר רב מרבא, פרעגט עולא בר רב א קשיא צו רבא, פרעגט אים אזוי, פרשת ראש חודש, כיצד קורין אותה? די פרשה פון ראש חודש, ווי אזוי פונקטליך דארף מען עס ליינען, דאס הייסט ווי אזוי צוטייל איך די עליות? מיר ווייסן ס'איז דא פיר עליות, ס'איז דאך א העכערע קדושה, געבט מען פיר עליות, מיר ווייסן ס'איז דא פופצן פסוקים, דאס הייסט אז מען עפנט א חומש, מען גייט צו פרשת פנחס ביי חמישי, זעט מען דארטן די קריאה וואס מען ליינט אויף ראש חודש. יעצט באמת איז דאס געמאכט געווארן פון דריי שטיקלעך. וואס מיינט דריי שטיקלעך? אין די תורה איז דא אזא זאך וואס הייסט א סמך אדער א פיי, א סתימה אדער א פתיחה. דאס הייסט, דו זאגט פארן סופר ווען דו שרייבסט זאלסטו וויסן דא הייבט זיך אן א נייע פרשה. איז פיי מיינט א פתיחה, דאס הייסט לאז דא, האסט געענדיגט שרייבן ווי דו ביסט יעצט, לאז ביז צום סוף שורה לאז ליידיג און גיי צו די נעקסטע שורה און הייב אן שרייבן פון דארטן ווייטער. סתימה מיינט אז ס'איז פשוט א לאך און פשוט הייב אן שרייבן ווייטער ממש ביים סוף פון יענע שורה. יעצט אז מען קוקט אריין אין פרשת פנחס ביי חמישי, די קריאה וואס מען ליינט פאר ראש חודש איז באמת געמאכט געווארן פון דריי פארשידענע שטיקלעך. די ערשטע שטיקל איז וואס מען רעדט פון תמיד של שחר, תמיד של בין הערביים, דאס איז אויך נוגע אויף ראש חודש, ווייל טאקע ראש חודש דארף מען ברענגען די קרבנות. שפעטער קומט וביום השבת, צוויי פסוקים, וואס דאס רעדט זיך פון שבת, ס'איז אויך נוגע ראש חודש, ווייל למעשה קען ראש חודש פאלן אויף א שבת. און שפעטער האסטו נאך זיבן פסוקים וואס זיי רעדן פון די קרבן פון ראש חודש אליינס. און אויף דעם פרעגט יעצט עולא צו רבא, די פסוקים וואס איך האב דא, אלעס צוזאמען האב איך פופצן פסוקים, איך האב פיר מענטשן וואס דארפן עולה זיין, זיי מיר פונקטליך מסביר ווי אזוי צוטייל איך דאס אויפן עליות, אז כדי עס זאל קלאפן מיט יעדעם איינעם און ס'זאל שטימען מיט אלע rules און regulations פונקטליך אז מ'זאל עס קענען אויפטיילן אויפן ריכטיגן וועג. און ער זאגט אזוי, איך וועל דיר מסביר זיין וואס מיין שאלה איז, און ער צענעמט די שאלה אביסל בעסער, און ער זאגט אזוי, צו את בני ישראל ואמרת אליהם את קרבני לחמי, די ערשטע שטיקל דארטן וואס מען ליינט, דהויין תמני פסוקי, דאס איז דאך אכט פסוקים, וואס הייסט די ערשטע שטיקל וואס מען רעדט דארט פון תמיד של שחר תמיד של בין הערביים, דאס איז אכט פסוקים. און אויב אזוי לאמיר נעמען די אכט פסוקים, לאמיר דאס אמאל גיין צוטיילן. אויב אזוי פרעג איך דיר היכי נעביד ווי אזוי גיי איך דאס צוטיילן? פרעגט אזוי, ניקרי תרי תלת תלת, אויב נעם איך דא צוויי מענטשן, די כהן די לוי, יעדער איינער באקומט דריי פסוקים, אויב אזוי, פשו להו תרי, בלייב איך מיט נאך צוויי פסוקים. ואין משיירין בפרשה פחות משלושה פסוקין. איך האב דא א פראבלעם, אז דו גייסט נאר איבערלאזן דא צוויי פסוקים פונעם סוף פרשה, ערשטנס די נעקסטע וואס גייט האבן עליה, ער קען דאך נישט האבן אן עליה נאר פאר צוויי פסוקים, ווי די גמרא גייט באלד דערמאנען, אז מען דארף האבן כאטשיג דריי פסוקים פאר יעדע עליה, איז יענער זאל האבן נאר צוויי פסוקים דאס גייט נישט. אבער נישט דאס איז דא זיין שאלה, ער לייגט צו נאך מער. ענדיגן א שטיקל און איבערלאזן פשוט צוויי פסוקים איז א פראבלעם. ווי די גמרא וועט שפעטער מסביר זיין, איך האב דא א פראבלעם מפני היוצאים. דאס מיינט צו זאגן אזוי, דער מענטש וואס איז געווען אין בית מדרש האט געהערט די עליה פונעם כהן דריי פסוקים, האט געהערט די עליה פונעם לוי פאר דריי פסוקים, און יעצט גייט ער ארויס פון בית מדרש, ער ווייסט דא נאך צוויי פסוקים איבריג, מאכט א חשבון ביי זיך, אה מסתמא די נעקסטע עליה, ער האט מסתמא נאר צוויי פסוקים, ביז צום סוף פון יענעם שטיקל. דאס הייסט מאכט ער זיך א חשבון, אה מ'קען האבן עליות נאר פון צוויי פסוקים, דאס הייסט דער יוצא וואס גייט אויס פון בית מדרש גייט דא מאכן א טעות. און וויבאלד מען האט נישט געוואלט מען זאל צוקומען צו מאכן אזא טעות און מיינען אז מען קען האבן עליות ווייניגער ווי דריי פסוקים, און צוויי פסוקים גייט אויכעט, האט מען געזאגט זאלסטו וויסן, אין משיירין בפרשה פחות משלושה פסוקין. גיי נישט איבערלאזן ווייניגער ווי דריי פסוקים, דאס הייסט אז איך האב נאר צוויי פסוקים קען איך נישט סטאפן דארטן, ווייל דער יוצא וועט מאכן א טעות. און פארדעם אזוי צוטיילן דעם ערשטן שטיקל, דאס גייט נישט. זאגט ער ווייטער, ווייסט וואס, לאמיר פרובירן אנדערשט, ניקרי ארבעה ארבעה, לאמיר צוטיילן די גאנצע שטיקל פון אכט פסוקים אויף פיר און פיר, דאס הייסט, די כהן באקומט פיר פסוקים, די לוי באקומט פיר פסוקים, לכאו' דאס גייט זייער פיין, אבער די פראבלעם איז, פשו להו שבעה, יעצט ביז צום סוף פונעם גאנצע פרשה, די גאנצע קריאה וואס איך ליין אויף ראש חודש, האב איך נאכמאל זיבן פסוקים וואס זענען איבריג. וואס איז די חשבון פון זיבן פסוקים? זאגט אזוי, וביום השבת הויין תרי, די שטיקל פון וביום השבת זענען צוויי פסוקים, ובראשי חדשים הוו חמשה, זענען פינף פסוקים. דאס הייסט אין total דא האב איך זיבן פסוקים וואס איך מוז געבן פאר נאך צוויי מענטשן. דאס הייסט די ערשטע שטיקל האסט מיר שוין איינגעטיילט אויף פיר מיט פיר. פיין. האב איך נאך צוויי מענטשן וואס באקומען יעצט די זיבן פסוקים. און אויב אזוי פרעג איך דיר היכי נעביד, ווי אזוי גיי איך יעצט צוטיילן דאס, די זיבן פסוקים, פאר צוויי מענטשן? זאגט ער אזוי, נקרי תרי מהא וחד מהנך, לאמיר מאכן אזוי, דער שלישי, ער ליינט צוויי פסוקים פון וביום השבת, און נאך איין פסוק אריין פון בראשי חדשים, אויף דעם זאגט די גמרא דאס קלאפט אויכעט נישט, ווייל אין מתחילין בפרשה פחות משלושה פסוקים. אזוי ווי שוין פריער דערמאנט, איך האב מורא מענטשן מאכן טעותים, ווען איך זאל נאר ליינען איין פסוק פון א שטיקל, זאלסטו וויסן דאס קען אויך צוקומען צו א טעות. פארוואס? ווייל דער מענטש וואס קומט אריין אין בית מדרש, ער קומט אריין שפעט. ער הערט פשוט ובראשי חדשיכם, ער הערט ווי מען ליינט דא, ער זעט דעם נייע שטיקל, אה א מענטש איז דארטן עולה, און ער האט ער זעט עפעס א נייע שטיקל וואס מען האט יעצט אנגעהויבן, מאכט ער זיך א חשבון, אה דער מענטש האט נאר געליינט איין פסוק, פאר איין פסוק האט מען אים געגעבן א עליה. דאס הייסט מען קען געבן א מענטש א עליה פאר איין פסוק? און לאמיר זאגן מען האט געליינט צוויי פסוקים, עט ער מאכן א טעות, אה, איך קום יעצט אריין, מסתמא האט ער אנגעהויבן אנהייב פון יענעם שטיקל, ער געליינט איין פסוק, אדער געליינט צוויי פסוקים, קומט דאך אויס אז מען קען האבן עליות ווייניגער פון דריי פסוקים. און פאר דעם איז די כלל, כדי אז א מענטש וואס קומט שפעטער אריין זאל נישט מאכן אזא טעות, זאג איך גיי נישט געבן א מענטש א עליה אנהייב שטיקל נאר איין פסוק אדער צוויי פסוקים. און פאר דעם, אז איך גיי אים געבן דעם שלישי, גיי איך געבן צוויי פסוקים פון ביום השבת, און איין פסוק בראשי חדשיכם, קומט דער מענטש וואס קומט שפעטער אריין און מאכט דא א טעות, און פאר דעם איז דאס ווייטער נישט קיין option. און ליקרי תרי מהא ותלת מהך, אפשר דער בעל שלישי זאל איך אים געבן די צוויי פסוקים פון ביום השבת, דריי פסוקים אריין פונעם נייע שטיקל פון ראש חודש. פיין, אויב אזוי איז ער טאקע מסודר, אבער פשו להו תרי. פראבלעם איז יעצט בלייב איך נאר נאך מיט צוויי שטיקלעך, נאר נאך צוויי פסוקים, און די צוויי פסוקים וואס טו איך יעצט? געבן איינעם אן עליה נאר פאר צוויי פסוקים? דאס גייט דאך נישט. איך האב אויך א פראבלעם אז לאמיר זאגן איינער גייט יעצט ארויס נאך שלישי, און לפי זיין חשבון ווייסט ער איז דא נאך צוויי פסוקים איבעריג ביז צום סוף פון יענעם שטיקל, מאכט ער זיך א חשבון אה די נעקסטע האט עליה פאר צוויי פסוקים. דאס הייסט דער יוצא מאכט דא א טעות און ער מיינט אה מען קען האבן עליות פון ווייניגער ווי דריי פסוקים. אבער דאך ווייטער א פראבלעם. און פאר דעם פרעגט ער דא עולא, ווי איך זאל נאר דרייען, פרעגט דער רב ווי אזוי גיי איך אויסטייטשן, ווי אזוי גיי איך דא אויסטיילן די גאנצע עליות, ווי גיי איך צוטיילן די פסוקים, די קריאת ראש חודש, ווייל וואס איך זאל נאר טון האב איך א פראבלעם. דא האב איך א פראבלעם מיט א יוצא, דא האב איך א פראבלעם מיט א נכנס, דא האב איך א פראבלעם מ'קומט נישט גענוג פסוקים. איז פאר דעם פרעגט דער עולא צו רבא, וואס טוט מען למעשה, ווי אזוי צוטייל איך די קריאה פון ראש חודש? אמר לו, זאגט אים רבא זאלסטו וויסן, עולא, ס'איז א זייער גוטע קשיא, זו לא שמעתי, כ'האב קיינמאל נישט געהערט פון דעם, כ'ווייס נישט, דו פרעגסט זייער גוט, זו לא שמעתי. אבער זאלסטו וויסן כיוצא בה שמעתי, א ענליכע דין, א ענליכע זאך האב איך יא געהערט, און לכאורה פון דארטן וועסטו קענען לערנען וואס טוט זיך ביי ראש חודש. זאגט ער אזוי, תנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, די משנה רעדט דארטן פון די מענטשן די אנשי מעמד, דאס הייסט אזוי, אויף יעדן קרבן, יעדע קרבן ציבור, איז נישט פשט נאר די כהנים וואס זענען דארטן אויפן משמר, זיי מאכן דעם קרבן, און ווי מיר ווייסן דאך די כהנים זענען געווען איינגעטיילט אין 24 משמרות, איז אויך געווען נאך אזא זאך אז כלל ישראל איז געווען צעטיילט אויף 24 משמרות. דאס הייסט מ'האט גענומען די גאר חשוב'ע אידן פון כלל ישראל, מ'האט זיי איינגעטיילט אין 24 משמרות, און מ'האט געמאכט זיכער אז יעדעס מאל וואס מ'ברענגט א קרבן ציבור, ס'איז קרבן תמיד, קרבן מוספים, אלע זאכן זענען קרבנות ציבור, אז א חלק פון כלל ישראל שטייט דארטן בשעת'ן קרבן, און זיי זענען present דארטן, און זיי רעפרעזענטירן גאנץ כלל ישראל. יעצט די 24 משמרות זענען נישט אלע אריינגעקומען אין בית המקדש, דאס הייסט, מ'האט צעטיילט די 24 משמרות, יעדער באקומען זיין וואך, און פון די גאנצע משמר זענען נישט אלע געקומען, א חלק זענען טאקע געקומען אין בית המקדש, און זיי האבן צוגעקוקט ווי מ'מאכט די גאנצע עבודה, רעפרעזענטירט גאנץ כלל ישראל. די אנדערע חלק פון די משמר זענען געבליבן אין זייערע שטעטלעך און זייערע פלעצער, אבער זיי האבן געפאסט יענעם טאג, געדאווענט שפעציעלע תפילות יענעם טאג, און אויך א שפעציעלע קריאת התורה האבן זיי געהאט. און די קריאת התורה וואס זיי דארפן ליינען איז פון מעשה בראשית, אנהייב ספר בראשית, פון אנהייב ביז שני, הייסט מען האט עס צוטיילט יעדן טאג נאך א טאג, און ווי מ'וועט שוין זען יעצט, איך האב דא א פראבלעם וויאזוי גיי איך עס צוטיילן די מעשה בראשית? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אז איך מוז יעצט נעמען די מעשה בראשית, און איך מוז עס איינטיילן צו דריי קריאות, און די שאלה איז ווי אזוי טו איך דאס יעצט? און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, ביום הראשון אויפן ערשטן טאג, ס'הייסט זונטאג, וואס האט מען געליינט? בראשית? דאס איז די ערשטע טאג, און ויהי רקיע, דאס איז די קריאה פונעם צווייטן טאג, די צווייטן טאג פון מעשה בראשית. הייסט אינעם ערשטן טאג האט מען געליינט די ערשטן טאג און דעם צווייטן טאג, אויפן צווייטן טאג האט מען געליינט צווייטן טאג און דריטן טאג, און אזוי יעדן טאג האט מען געליינט צוויי טעג פון מעשה בראשית. און אויף דעם זאגט די גמרא ותני עלה, די פסוקים דארטן פון מעשה בראשית, אויפן זונטאג, האט מען געליינט די ערשטע שטיקל פון בראשית, די צווייטע שטיקל פון ויהי רקיע, אלעס צוזאמען זענען אכט פסוקים. יעצט די אכט פסוקים דארף איך געבן דריי מענטשן אן עליה. און אויף דעם זאגט די גמרא ותני עלה, ווי אזוי גיי איך יעצט צוטיילן? זאגט ער אזוי, בראשית שניים, די שטיקל פון בראשית דארט האבן צוויי מענטשן געהאט עליה, יהי רקיע באחד, די צווייטע שטיקל פון יהי רקיע, דאס האבן צוויי מענטשן געהאט אן עליה, האט איין מענטש געהאט אן עליה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, והוינן בה, זאגט די גמרא אזוי, בשלמא יהי רקיע באחד, כ'פארשטיי זייער גוט אז די ויהי רקיע דאס האט געהאט איין מענטש אן עליה, דאס איז זייער גוט, דתלתא פסוקי הוו, ס'איז דאך דריי פסוקים, און אויב אזוי דריי פסוקים געב איך פאר איין מענטש, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, אלעס פיין און וואויל. אלא בראשית בשניים, נאר די בראשית וואס דארטן האבן דאך צוויי מענטשן געהאט אן עליה, פרעג איך דיר וויאזוי גייט דאס, חמשה פסוקים הוו, ס'איז פינף פסוקים, גיין צוטיילן פינף פסוקים פאר צוויי מענטשן, וואס טו איך, וויאזוי קען איך דאס טון? איז ותני, אויף דעם האבן מיר געלערנט טאקע אין די משנה, זאגט די משנה אזוי, הקורא בתורה, און וואס איז די פראבלעם? פאר מען גייט ווייטער גיין צו די solution, למעשה איך האב דא פינף פסוקים, און אויף דעם טענה'ט די גמרא ותני אונז האבן דאך געלערנט אבער אין די משנה, הקורא בתורה, לא יפחות משלושה פסוקים, אז ווען איך האב געב איך געב איינעם אן עליה, קען ער נישט האבן אן עליה ווייניגער ווי דריי פסוקים. איז דא שטיי איך מיט פינף פסוקים, און איך ווייס די פינף פסוקים גייען צו צוויי מענטשן. איז פרעג איך דיר ווי קען איך צוטיילן פינף פסוקים אויף צוויי מענטשן? און דאס איז אונזער פראבלעם דארטן. ואיתמר עלה, און די solution האבן מיר געלערנט אויף דעם איז אזוי, רב אמר דולג, ושמואל אמר פוסק. רב קומט אזא געדאנק, און רב זאגט אזוי, דולג. דולג מיינט צו זאגן, חזר איבער א פסוק. און פאר דעם זאגט רב אזוי, איך האב דא די פינף פסוקים וואס דו דארפסט צוטיילן פאר צוויי מענטשן, איך האב די עצה פאר דיך. דער ערשטער איז עולה, און ער האט א, זיין עליה גייט פאר פסוק א', פסוק ב', פסוק ג'. דער צווייטער האט אן עליה, און ער דארף דאך האבן דריי פסוקים, הייבט ער אן צוריק ביי פסוק ג', און ער ליינט פסוק ג', פסוק ד', פסוק ה'. קומט אויס יעדער איינער האט דריי פסוקים. פסוק ג' האט מען טאקע צוויי מאל געליינט, דער ערשטער האט געליינט פסוק ג', דער צווייטער האט געליינט פסוק ג', אבער אזוי קום איך אויס אז יעדער איינער האט געליינט דריי פסוקים. דאס איז די עצה פון רב. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, פוסק. נעם א פסוק, האק אפ די פסוק אינמיטן, און אזוי א חלק פונעם פסוק גייט צום ערשטן בעל עליה, די אנדערע חלק פונעם פסוק גייט צום צווייטן, און אויב אזוי קומט אויס אז יעדער איינער כאילו האט דא דריי פסוקים. דאס איז געווען די עצה דארטן פון רב און שמואל. און דאס איז געווען וואס רבא זאגט דא צו עולא, דארטן האסטו ענליכע פראבלעם, לכאורה די מחלוקת וואס איך האב דארטן, צו איך חזר איבער א פסוק, צו איך צוטייל א פסוק, לכאורה דאס קען איך אריבערנעמען צו אונזערע שאלה אויכעט. יעצט פאר מ'וועט פארענטפערן פונקטליך וויאזוי ראש חודש גייט, איז די גמרא ממשיך אביסל מיט דארטן, און די גמרא וויל פארשטיין אביסל בעסער די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, רב אמר דולג, רב זאגט אז מען חזר'ט איבער א פסוק. אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, מאי טעמא לא אמר פוסק, וואס איז שלעכט מיט די עצה פון שמואל? שמואל זאגט נעם דעם פסוק צוטייל עס אין האלב, האלב ליינט ער, האלב ליינט ער און די זאך איז ארלעדיגט, פארוואס חזר'סטו איבער א פסוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ווייל קסבר כל פסוקא דלא פסקיה משה אנן לא פסקינן ליה. רב זאגט קוק אהער, נעמען א פסוק וואס משה רבינו האט אונז געגעבן און אונז האבן די מסורה פונקטליך ווי א פסוק הייבט זיך אן און ס'ענדיגט זיך, זאל איך עס גיין טוישן און איך גיין אפהאקן א פסוק וואס משה רבינו האט נישט געטון? טענה'ט רב דאס איז נישט א זאך וואס מיר קענען טון. און פארדעם זאלסטו וויסן, איך בין נישט מסכים צו שמואל, מ'קען דאס נישט טון. אויף דעם פרעגט די גמרא okay, ושמואל אמר, שמואל זאגט אז מען האקט אפ, פרעגט ער טאקע פסקינן ליה וואס מען האקט טאקע אפ א פסוק? והאמר רב חנינא קרא, מ'האט אים גערופן רב חנינא קרא כי ער איז געווען דער בעל קורא, איז געווען זייער באקאנט מיט די אלע סארט זאכן, האט ער דערציילט אז צער גדול היה לי אצל רב חנינא הגדול, איך האב זייער שטארק פרובירט צו פועל'ן ביי רב חנינא הגדול, ולא התיר לי לפסוק אלא לתינוקות של בית רבן, מ'האט גערעדט דארט פון צוטיילן פסוקים, האט מען געזאגט די איינציגסטע היתר וואס איך קען דיר געבן, איז נאר ווען דו לערנסט מיט קליינע קינדער, פאר זיי איז צו שווער זאגן א גאנצע פסוק, מעגסטו צוטיילן דעם פסוק, הואיל ולהתלמד עשויין, ווייל ס'איז געמאכט געווארן זיי אויסצולערנען, מעג איך גיין צוטיילן דעם פסוק. און דאס האט מען געגעבן כאילו מיט מיט שוועריקייטן האט מען געגעבן דעם היתר. און פאר דעם פרעג איך דיר שמואל איין מינוט, דו קומסט מיר זאגן איך נעם א פסוק, צוטייל עס, מאך האלב אזוי, האלב האט די עליה. וואס הייסט צוטיילן א פסוק? זעהט זיך דארטן איינציגסטע היתר וואס מען האט געהאט איז נאר געווען להתלמד פאר די קליינע קינדער. אבער סתם יעדער איינער זאל דא פשוט צוטיילן פסוקים? דאס קען איך דען עפעס טון? פרעג איך אויף דיך שמואל ווי קענסטו זאגן אזא סארט זאך? אויף דעם ענטפערט די גמרא התם טעמא מאי, זאגט שמואל ניין, קלער אריין, פארוואס טאקע דארטן האט ער באקומען א היתר צו גיין צוטיילן פסוקים, משום דלא אפשר, ווייל די קינדער קענען נישט, ס'איז צופיל פאר זיי, גיין זאגן א גאנצע פסוק דאס איז צופיל. זאגט שמואל זאלסטו וויסן, הכא נמי דלא אפשר, דא אויכעט, דא האסטו אויך נישט קיין ברירה, איך האב דא די פסוקים אין בראשית, פינף פסוקים, איך ווייס איך מוז עס געבן פאר צוויי מענטשן, וואס קען איך טון? ס'איז פונקט אזוי ווי ביי די קינדער וואס דו האסט נישט קיין ברירה, האסטו דא נישט קיין ברירה, אין א פאל וואס מ'האט נישט קיין ברירה דארף מען מתיר זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ושמואל אמר פוסק, שמואל זאגט מ'האקט עס אפ, פיין. איז מאי טעמא אבער לא אמר דולק, וואס איז שלעכט מיט די עצה פון רב, חזר איבער א פסוק, וואס איז שלעכט מיט דעם? און אויף דעם זאגט ער ניין, גזירה משום הנכנסין משום היוצאין. זאגט ער ניין, איך האב א מורא'דיגע פראבלעם. אויב גיי איך דא צוהאקן פסוקים, דאס הייסט איך גיי איבערחזר'ן פסוקים, האב איך א פראבלעם מפני היוצא און מפני הנכנס. דאס הייסט אזוי, אויב גיי איך דא איבערחזר'ן פסוק ג', איז לאמיר זאגן אזוי, די גמרא זאגט מפני הנכנסין. אויב לאמיר זאגן דער מענטש קומט אריין ביי די צווייטע עליה, און ער הערט, אה, מ'ליינט יעצט פסוק ג', פסוק ד', פסוק ה'. מאכט ער זיך א חשבון, וואס האט די עליה געהאט ווערן פונעם ערשטן מענטש? אה, נאר פסוק א' און ב'. אה, מען קען געבן עליות נאר פון צוויי פסוקים? כ'האב נישט געוואוסט. אה, א נייע דין מאכט ער זיך. האב איך א פראבלעם. איך האב די זעלבע פראבלעם אויך פארקערט. לאמיר זאגן, איינער קומט שפעטער אריין. אדער פארקערט, משום היוצאין. דאס הייסט, לאמיר זאגן איינער גייט ארויס. דאס הייסט צו זאגן, איינער האט געהערט די ערשטע עליה, געהערט פסוק א', פסוק ב', פסוק ג', יעצט גייט ער ארויס פון בית מדרש. און ער מאכט זיך א חשבון, קוק הער, די נעקסטע קען נאר האבן עליה פאר פסוק ד' פסוק ה'. אה, מען קען האבן עליות נאר פאר צוויי פסוקים. קום איך דאך צו א מורא'דיגע פראבלעם. פאר דעם טענה'ט שמואל, אויב גיי איך טון אזוי ווי רב'ס עצה געווען, איבער'חזר'ן א פסוק, האב איך א דאפלטע פראבלעם, מפני הנכנסים, מפני היוצאים, איך האב דא א פראבלעם פון אלע זייטן. פאר דעם זאגט שמואל, גיי נישט איבער'חזר'ן קיין פסוקים. וואס יא? נעם א פסוק, מאך עס אין האלב, ער וועט ליינען האלב, און ער וועט ליינען האלב. דאס הייסט אז מען נעמט יעצט צוזאמען די גאנצע מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, איז באמת די מחלוקת א פשוטע מחלוקת. אין א פאל וואס איך האב נישט קיין ברירה, ווי ביי בראשית, איך האב נישט קיין ברירה, עפעס מוז איך דא טון. רב האט געהאלטן, ענדערשער זאל איך האבן א פראבלעם מפני הנכנסין מפני היוצאין, אבער גיי מיר נישט צוטיילן קיין פסוקים. שמואל האט געהאלטן ניין, ענדערשער זאל איך צוטיילן א פסוק און נישט האבן קיין פראבלעם מיט נכנסין מיט היוצאין. און דאס איז דא די מחלוקת צווישן רב און שמואל, און אויף דעם האט רבא דאס געוואלט נוצן זאלסטו וויסן, די זעלבע זאך קען איך מאכן ביי אונז אין קריאה אויכעט, די זעלבע מחלוקת וואס איך זעה דארטן צווישן רב מיט שמואל, לכאורה די זעלבע עצה קען איך נוצן ביי ראש חודש אויכעט. און מ'וועט זען ביים סוף למעשה וויאזוי מען טוט עס. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מיתיבי, לאמיר דא פרעגן א שטיקל קשיא. לאמיר דא פרעגן אזוי, די ברייתא זאגט אונז, פרשה של שישה פסוקים קורין אותה בשניים. א נארמאלע מאנטאג און דאנערשטאג, א נארמאלע קריאה וואס מען ליינט אין די וואכן, פרשת ויצא לאמיר אנכאפן, ער ליינט דארטן א פרשה. איז לאמיר זאגן די ערשטע שטיקל איז נאר זעקס פסוקים, איז זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אז די ערשטע שטיקל איז זעקס פסוקים, קורין אותה בשניים, רוף אויף צוויי מענטשן, די ערשטע באקומט דריי, די צווייטע באקומט דריי, נישט קיין שום פראבלעם. וואס איז אבער טאמער די ערשטע שטיקל איז ושל חמשה פסוקים, אז איך האב נאר פינף פסוקים אויפן ערשטן שטיקל, וואס איז יעצט וואס טו איך? אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, ביחיד, געב עס נאר פאר איין מענטש. דאס הייסט, גיין צוטיילען קען איך דאך נישט, יעדער מוז דאך האבן דריי פסוקים. גיין זאגן יענער זאל ווייטער ליינען, איז דאך אויך נישט קיין לכתחילה. און פאר דעם זאלסטו געבן די גאנצע שטיקל, געב דאס פאר איין מענטש. זאגט מיר אבער די ברייתא, וואס איז אבער געשען ווען קרא ראשון שלושה, טאמער די ערשטע האט געליינט דריי פסוקים, יעצט איז ער ארויסגעגאנגען פון בית מדרש, און מען כאפט איין מינוט נאר נאך דא צוויי פסוקים איבריג פון דעם שטיקל, וואס טו איך יעצט? זאגט מיר תנא קמא זאלסטו וויסן השני קורא שניים מפרשה זו ואחד מפרשה אחרת. זאגט תנא קמא נישט קיין שום פראבלעם, ליין צוויי פסוקים ענדיג דעם שטיקל, און לייג צו נאך א שטיקל נאך איין פסוק פונעם נעקסטן שטיקל, און די זאך איז ערלעדיגט. ויש אומרים אנדערע קריגן זיך און זאגן ניין, שלושה. ווען דו גייסט ווייטער ליינען, מוזטו גיין ליינען דריי פסוקים. דאס הייסט, ענדיג די צוויי וואס דו האסט יעצט געענדיגט פון דעם שטיקל, און ליין נאכאמאל דריי פסוקים אריין צום נעקסטן שטיקל. לפי שאין מתחילין בפרשה פחות משלושה פסוקים. פארוואס? ווייל איך קען נישט ליינען פחות משלושה פסוקים אריין צו די נעקסטע שטיקל. דאס הייסט אזוי, תנא קמא האט געהאלטן, ליין אריין איינס אריין אינעם נעקסטן פסוק, אינעם נעקסטן שטיקל. איי וואס מיט א מענטש וואס קומט אריין שפעט, זעהט אז מען ליינט נאר איין פסוק? תנא קמא איך האב נישט אזא פראבלעם, זאל ער קומען שפעט איז זיין פראבלעם, איך האב נישט מורא די פאקט וואס ער קומט שפעט און ער זעהט מען האט נאר געליינט איין פסוק, דאס איז אלעס okay. מה שאין כן יש אומרים זאגן, אוודאי האב איך א פראבלעם מיט דעם, און פארדעם ליין נישט נאר איין פסוק, ליין דריי פסוקים אריין אינעם נעקסטן שטיקל. פארוואס ווייל די מענטש וואס קומט שפעט טאמער נישט וועט ער מאכן א פראבלעם, עט ער מיינען אה מ'קען ליינען ווייניגער ווי דריי פסוקים, איז פארדעם פונעם נעקסטן שטיקל דארפסטו אויך ליינען דריי פסוקים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, איז רש"י לערנט די גאנצע קשיא איז נאר לפי רב, און רש"י לערנט אזוי, ואם איתא, אויב לפי רב איז דאס טאקע אמת, אז איך קען פשוט נעמען א פסוק און עס איבער'חזר'ן, אויב אזוי פרעגט דער למאן דאמר דולק, דאס הייסט רב וואס ער האט געהאלטן א דולק, אויב אזוי נידלוק, וואס איז די פראבלעם? וואס דארף איך גיין ליינען? דער מענטש ער האט שוין געליינט דריי פסוקים, דער אנדערע האט נאר צוויי פסוקים איבעריג, לפי רב זאגסטו גיי אריין איין פסוק אינעם נעקסטן שטיקל, פארוואס? דו רב האלטסט דאך מ'קען איבער'חזר'ן א פסוק, איז חזר איבער א פסוק. חזר איבער פסוק ג', עסטו ליינען פסוק ג' פסוק ד' פסוק ה', און די זאך איז ארלעדיגט. איז פארשטיי איך נישט רב, דו ביסט דאך דער וואס האט געהאלטן מ'קען איבער'חזר'ן א פסוק, איז פארוואס זאגט די ברייתא דארט ניין, חזר נישט איבער, גיי ווייטער און ליין איין פסוק פונעם נעקסטן שטיקל. יעצט אנדערע זענען יא גורס דעם שטיקל, רש"י זאגט ולמאן דאמר פוסק נפסוק איז רש"י נישט גורס, אבער לאמיר זאגן מ'קען עס יא גורס זיין, ולמאן דאמר פוסק, לפי די מאן דאמר, ס'הייסט שמואל וואס ער האט געהאלטן צוטייל א פסוק, אויב אזוי נפסוק. וואס דו האסט מיר פריער געזאגט ווען איך האב נאר פינף פסוקים, געב עס נאר פאר איין מענטש, וואס געב עס נאר פאר איין מענטש? נעם א פסוק, נעם פסוק ג', צוטייל עס אין האלב, האלב זאל באקומען די ערשטע, האלב זאל באקומען די צווייטע, און די זאך איז ארלעדיגט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, לפי וואס דו האסט מיר פריער מסביר געווען די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, לכאורה איז דא א וועג צו אנדערש לערנען די ברייתא, אבער די ברייתא ברענגט עס נישט, פארוואס טאקע נישט, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, דאס איז בכלל נישט קיין גוטע קשיא, שאני התם דאפשר בהכי. ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען, די גאנצע מחלוקת צווישן רב מיט שמואל איז נאר א מחלוקת אין א פאל וואס איך האב נישט קיין ברירה. בראשית, איך בין limited נאר דאס קען איך ליינען, און דאס מוז איך צוטיילן. זאגט רב, חזר איבער, זאגט שמואל ניין, נעם א פסוק און צוטייל עס אין האלב. ווייל איך האב נישט קיין ברירה נאר דאס קענסטו ליינען. דא אין די ברייתא רעדט מען דאך פון א מאנטאג און דאנערשטאג, פרשת ויצא. ליין אביסל ווייטער פרשת ויצא. איז פארדעם דארטן בין איך נישט limited צו נאר די שטיקל. אז דו ביסט נישט limited זאגט ער okay פיין, ליין אריין איין פסוק אינעם נעקסטן, אין נכנסין, I don't care וועגן זיי. אנדערע זאגט ניין, ליין דריי פסוקים ווייל איך האב יא א פראבלעם מיט נכנסין. אבער גיין צוטיילן א פסוק, גיין איבער'חזר'ן א פסוק אין א וועג וואס איך קען האבן די solution אויף א צווייטן וועג, אויף א בעסערן וועג, ווייל איך קען דאך ווייטער ליינען, דאס אוודאי קען איך נישט טון. די גאנצע מחלוקת איז נאר געווען א פאל וואס איך בין שטעקן געבליבן, ווי בראשית. איך מוז ליינען פאר מעמדות די ערשטע מיטן צווייטן טאג, איך מוז עס צעטיילן פאר דריי מענטשן, אה זאגט רב, חזר איבער. זאגט שמואל צעטייל א פסוק. אבער דא וואו דו קענסט פשוט ווייטער ליינען, אוודאי גיי איך נישט צו אזא סארט solution, און פארדעם ברענגט נישט די ברייתא און רעדט נישט די ברייתא פון דעם, און פארדעם דאס איז בכלל נישט אפגעפרעגט רב מיט שמואל. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, אמר רב תנחום אמר רבי יהושע בן לוי, זאלסטו וויסן, הלכה כיש אומרים. דאס הייסט אזוי, אונז האבן דא געהאט א מחלוקת צווישן תנא קמא און די ברייתא מיט די יש אומרים, פונקטליך וואס טו איך דא מיט א מענטש ווען ער האט שוין געליינט דריי פסוקים, און יעצט האב איך נאר צוויי פסוקים פארן נעקסטן. תנא קמא זאגט ליין אריין איין פסוק אריין צום נעקסטן, איי וואס מיט די נכנסים? איך האב נישט מורא וועגן נכנסים. יש אומרים זאגן ניין, ליין נישט אריין דריי ליין נישט אריין נאר איין פסוק, ליין אריין דריי פסוקים, ווייל דו האסט האבן א פראבלעם מיט די נכנסים. און אויף דעם זאגט רבי תנחום אמר רבי יהושע בן לוי הלכה כיש אומרים, אז ווען מ'האט שוין געליינט דריי פסוקים און יענער געבליבן שטעקן מיט צוויי, קענסט נישט נאר ליינען צוויי plus נאך איינס, נאר מוזטו ליינען צוויי plus נאך דריי פון דעם נעקסטן שטיקל, ווייל גזירת הנכנסין. אמר רב תנחום אמר רבי יהושע בן לוי, לייגט ער צו נאך א דין רבי יהושע בן לוי, רב תנחום בשם רבי יהושע בן לוי, זאגט אזוי, כשם שאין מתחילין בפרשה פחות מג' פסוקים, אזוי ווי ביי א פרשה, ביים סוף ענדיג נישט פאר אזוי ווי ביים אנהייב פון א פרשה, ליין נישט ווייניגער ווי דריי פסוקים, ווייל דו האסט א פראבלעם פון די נכנסין, אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט אז מ'פסק'נט מיט די יש אומרים, זאלסטו וויסן כך אין משיירין בפרשה פחות משלושה. ביים סוף פון א פרשה מוזטו אויך אכטונג געבן נישט ענדיגן דיין עליה ווייניגער ווי דריי פסוקים פארן סוף פונעם שטיקל. פארוואס? ווייל איך האב מורא דער נכנע, דער יוצא וואס גייט ארויס, זאגט אה, דער נעקסטער גייט האבן עליה נאר פאר צוויי פסוקים. און פאר דעם זאלסטו אכטונג געבן, אזוי ווי ביים אנהייב דארפסטו אכטונג געבן, ביים סוף דארפסטו אויך אכטונג געבן, מאך זיכער נישט ענדיגן צוויי פסוקים פאר'ן סוף, ווייל דער וואס גייט אויס וועט מיינען אה די נעקסטע עליה איז נאר פאר צוויי פסוקים. און פאר דעם זאגט ער, כך אין משיירים בפרשה פחות משלושה פסוקים. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס דו זאגסט מיר דא איז באמת פשוט, פרעגט די גמרא פשיטא, פרעג איך דיר אזוי, השתא, ומה אתחלתא דקא מיקל תנא קמא, מחמירי יש אומרים, פרעגט ער אזוי, דו קומסט מיר מחדש זיין א אינטערעסאנטע דין, וואס דו קומסט מיר זאגן זאלסטו וויסן, ביים סוף פון א שטיקל, לאז נישט איבער ווייניגער ווי דריי פסוקים, מאך נישט קיין stop צוויי פסוקים פארן סוף, at least לאז איבער דריי פסוקים. אויף דעם פרעג איך דיר, דאס איז דאך פשוט, פרעגט ער אזוי. פרעגט ער אזוי, השתא ומה אתחלתא דקא מיקל תנא קמא, מחמירי יש אומרים, דו האסט דאך גע'פסק'נט ביים אנהייב שטיקל, האסטו געזאגט די הלכה נישט ווי תנא קמא אז מען קען ליינען נאר איין שטיקל, האסטו געזאגט די הלכה איז ווי די יש אומרים מען דארף מחמיר זיין, מען דארף אריינלייגן דריי פסוקים אין די נעקסטע שטיקל אריין. פארוואס ווייל דו ביסט מחמיר ווי די יש אומרים? אויב אזוי פרעג איך דיר, שיורא דמחמיר תנא קמא, ביים סוף, וואס תנא קמא איז דאך אויכעט מסכים אז מען קען נישט ענדיגען צוויי פסוקים פאר'ן סוף, ווי דו זעהסט דאך דארטן אז ביי חמש פסוקים האט ער געזאגט געב עס נאר פאר איינעם מענטש, ווייל איך וויל נישט זאלסט לכתחילה גיין stop ן צו פרי, איך וויל נישט זאלסט גיין stop ן פאר דריי פסוקים, און דו האסט נאר צוויי פסוקים, איז גיי נישט stop ן דארטן, דאס הייסט תנא קמא איז דאך מודה אז אין משיירין פחות מגימל, אויב אזוי לא כל שכן למחמירי יש אומרים, איז דאס נישט קיין כל שכן אז די יש אומרים זענען אויכעט מחמיר אויף דעם? דאס הייסט אזוי. דו רבי יהושע בן לוי ביסט געקומען זאגן א אינטערעסאנטע דין. דו קומסט מיר זאגן א דין, הייסט רב תנחום זאגט עס בשם רבי יהושע בן לוי. ערשט זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, לגבי אנהייבן דארף איך מחמיר זיין אויף ווי די יש אומרים, מען דארף כאטשיג אריינליינען דריי פסוקים. ביים סוף זאגסטו מיר, מען דארף כאטשיג איבערלאזן ביים סוף דריי פסוקים. פרעג איך דיר אזוי, מה דאך ביים אנהייב איז דא א צד אויף מיקל צו זיין איך קען גיין ווי תנא קמא, זאגסטו מיר ניין גיי פסק'ן ווי די יש אומרים זיי מחמיר, אויף א פלאץ וואס תנא קמא אליינס איז אויכעט מחמיר, אוודאי איז די הלכה ווי תנא קמא. און אויב אזוי וואס קומסטו מיר זאגן דעם צווייטן דין אז אין משיירין פחות מגימל, דאס איז פשוט, ווייל אפילו תנא קמא איז מסכים צו דעם, וואס דארפסטו מיר דאס קומען מחדש זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, מהו דתימא נכנסין שכיחא, יוצאין לא שכיחא, דמנחי ספר תורה ונפקי, זאגט ער אז איך וואלט נאר געזאגט הלכה איז ווי רבי יהושע בן לוי, אז די הלכה איז אזוי ווי די יש אומרים, הייסט נישט ווי תנא קמא, נאר ווי די יש אומרים, די יש אומרים רעדן דאך נאר פון אנהייב, ביים סוף ווילסטו מיר זאגן איך דארף גיין ווי די חומרא פון תנא קמא, זאגט ער ניין אפשר נישט, ווייל ביים סוף ס'איז מענטשן נארמאל לאז נישט אפ די יוצאין איז דאס נישט אזא פראבלעם, פאר ווער גייט ארויס ווען איך האב דא א אפענע ספר תורה זאל איך ארויסשפאצירן? מענטשן טוען דאס נישט. און אויב אזוי וואלט איך געמיינט ביים סוף דארף איך נישט מחמיר זיין ווי תנא קמא און איך קען מיקל זיין. מענטשן גייען נישט ארויס, מענטשן בלייבן, אונז וועלן זען מ'גייט ווייטער לייענען נאך א פסוק פונעם נעקסטן שטיקל. און וועגן דעם וואלט איך געמיינט אז משיירין פחות מגימל, קא משמע לן זאלסטו וויסן, ניין, איך פסק'ן טאקע ווי תנא קמא, זאלסטו וויסן, אין משיירין פחות מגימל. איי עס נישט אזוי שכיחא? פיין, ביסט גערעכט ס'נישט אזוי שכיחא, אבער נאכאלץ זאלסטו וויסן, מ'דארף חושד זיין, און פארדעם אין משיירין פחות מגימל. נאר די גמרא וויל יעצט בעסער פארשטיין שיטת תנא קמא. וואס תנא קמא זאגט מיר אזוי, מפני נכנסין, דאס האב איך נישט קיין פראבלעם, מפני יוצאין האב איך יא א פראבלעם. אויף דעם פרעגט די גמרא ותנא קמא מאי שנא שיורא דלא, פארוואס זאגסטו ביים סוף, אה געב אכטונג, לאז נישט ווייניגער ווי דריי פסוקים, זאגסטו פארוואס משום יוצאין, אבער מען אתחולי נמי, און וועגן דעם וועלן זיי מיינען די נעקסטע עליה איז נאר פאר צוויי פסוקים. פרעג איך דיר איין מינוט, אתחולי נמי גזרינן משום נכנסין, ביים אנהייב האסטו מיר געזאגט, אה איך קען איבערלאזן, ס'הייסט איך קען נאר ליינען צוויי פסוקים, און עס ליינען נאך איין פסוק פונעם נעקסטן שטיקל. וואס הייסט איך קען ליינען נאך איין פסוק? דא וועט דאך זיין א פראבלעם מפני נכנסין. אתחולי נמי גזירה משום נכנסין. אויף דעם זאגט די גמרא אמרי מאן דעייל שיולי שייל. זאגט ער ניין. תנא קמא געהאלטן אז דער וואס קומט אריין אין בית מדרש, ער וועט פרעגן זיין שכן. דאס הייסט אז ער זעט אז מען ליינט דא נאר איין פסוק ווייל ער איז געקומען שפעט, און ער זעט און ער מיינט מען האט נאר דא געליינט איין פסוק פון א נייע שטיקל, ער וועט פרעגן זיין שכן, אלע, וואס טוט זיך דא? פארוואס ליינט מען נאר איין פסוק? ער וועט אים מסביר זיין, אה, ער האט שוין געהאט א שטיקל אפאר פסוקים פונעם פריערדיגע שטיקל, פארדעם ליין איך נאר איין פסוק פון דעם, און פארדעם וועט ער נישט מאכן קיין טעות. דער יוצא וואס גייט ארויס, ער ווייסט דאך נישט וואס געשעט אין בית מדרש נאכדעם וואס ער איז שוין ארויסגעגאנגען, האט נישט וועם צו פרעגן אויכעט נישט, איז פאר דעם זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן אזוי. ווען איך האב א פראבלעם מיט א יוצא, מוז איך אכטונג געבן, און פאר דעם אין משיירין פחות מג', לאז נישט איבעריג ווייניגער ווי ג', ווייל דער מענטש וועט ארויסשפאצירן, און אז ער זעט אז ס'נאר נאך דא צוויי פסוקים איבעריג, עט ער מאכן א חשבון, צוויי פסוקים איז אויך א זאך וואס איך קען געבן אן א מענטש אן עליה. פאר דעם געב נישט אזא זאך, טו נישט אזא זאך. מה שאין כן מפני נכנסין, מתחילים בפחות מג', אה, קענסט ליינען נאר איין פסוק פון א אנהייב שטיקל. פארוואס? איי דער מענטש וואס קומט יעצט אריין, אה, וועט פרעגן זיין שכן פונקטליך וואס טוט זיך. און פאר דעם זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, מתחילים בפחות מג', דא האב איך נישט קיין פראבלעם, אבער אין משיירין פחות מג'. און למעשה די גמרא וויל יעצט גיין צוריק צו די מעמד, צו די מעמדות, פרעגט די גמרא למעשה, שלח ליה רבה בריה דרבא לרב יוסף, הלכתא מאי. למעשה מיר ווייסן מען דארף דאך ליינען די קריאה, מען דארף ליינען סדר בראשית, איך דארף געבן דריי מענטשן אן עליה, און למעשה ווי אזוי צוטייל איך עס? און אויף דעם זאגט די גמרא, שלח ליה האט אים געשיקט, זאלסטו וויסן, הלכתא די הלכה איז אזוי ווי רב, אז דולק, מען נעמט איין פסוק און מען חזר'ט עס איבער. און וועלכע פסוק חזר איך איבער? והאמצעי דולק. האט ער אים געענטפערט זאלסטו וויסן אזוי, דער ערשטער וואס האט עליה, ער ליינט פסוק א', פסוק ב' און פסוק ג', דער צווייטער וואס האט עליה, ליינט פסוק ג', פסוק ד', פסוק ה', דער נעקסטער וואס האט עליה, ליינט פסוק ו', פסוק ז' און פסוק ח'. ווער איז דער וואס חזר'ט איבער? אט דער מיטלערע דער איז דער וואס ער חזר'ט איבער. ווייל זאגט ער זייער פשוט, ווייל אויב וואלט איך געהאט דער דריטער וואס חזר'ט איבער, אויב לאמיר זאגן, דער ערשטער וואלט געליינט א' ב' און ג', צווייטער וואלט געליינט ד' ה' און ו', און דער נעקסטער וואלט געליינט ז' און ח', אדער ער דארף איבערחזר'ן ו' ז' און ח', האב איך דא צוויי פראבלעמען. ערשטנס דער מענטש וואס גייט ארויס נאכן עליה פונעם צווייטן, מיינט מען ליינט דא מען ליינט יעצט נאר ז' און ח', דאס הייסט מען קען האבן עליה נאר פאר צוויי פסוקים. אויך האב איך א פראבלעם מפני הנכנס. דאס הייסט אויב זעה איך דער מענטש וואס קומט אריין, און ער זעט אה דער דריטער האט עליה פון ו' ז' ח', וואס האט דער פריערדיגער געהאט? ער האט נישט געהאט קיין דריי פסוקים, האב איך א פראבלעם either way. פאר דעם ענדערשער זאל איך געבן די עליה א' ב' און ג', ג' ד' און ה', ו' ז' ח', און אויב אזוי, דאס איז די בעסטע וועג וואס איך קען עס מאכן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מען פסק'נט טאקע ווי רב, און ווער איז דער וואס חזר'ט איבער, אמצעי, דער מיטלערער דער לוי ער חזר'ט עס איבער. און פאר דעם, לאמיר צוריק גיין צו אונזער ראש חודש, טוט מען די זעלבע זאך. ווען איך קום צו ראש חודש, האט מען געפרעגט ווי אזוי גיי איך יעצט צוטיילן די גאנצע קריאה פון ראש חודש? אויף דעם די תשובה איז טאקע אזוי ווי מען טוט עס היינט. דער ערשטער לייענט פסוק א', פסוק ב', פסוק ג', דאס איז דער כהן. דער לוי חזר'ט נאכאמאל איבער ג', ד', ה', ג' ד' ה', האט ער ווייטער דריי פסוקים, די נעקסטע ליינט ווייטער ו' ז' ח' ט' ביז די סוף פון גאנצע שטיקל פון שבת, און שפעטער די פערדע האט עליה פון נאר בראשי חדשיכם, און אויב אזוי קומט אויס, טו איך טאקע אזוי ווי רב מען חזר'ט איבער א פסוק, און ווער חזר'ט איבער? אמצעי חזר'ט איבער, און פאר דעם חזר'ט טאקע די לוי איבער די פסוק ג' וואס דאס ליינט מען צוויי מאל. זאגט די גמרא יעצט זה הכלל כל שיש בו מוסף. די משנה האט אונז געזאגט, חול המועד, ראש חודש, וואס איז די כלל פונקטליך ווען איך לייג צו? אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן זה הכלל כל שיש בו מוסף, ווען איך האב א מוסף, ס'איז עפעס א חשוב'ערע טאג, לייג איך צו נאך איין עליה. אויף דעם פרעגט די גמרא איבעיא להו, תענית ציבור בכמה? תענית ציבור איז דאך נישט ממש ווי א נארמאלע וואכן טאג, ס'איז נישט ממש ווי א ראש חודש אדער חול המועד, ער שטייט ערגעץ אינצווישן, וואס טו איך מיט אים? וויפיל עליות געב איך אויף אזא טאג? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ראש חודש ומועד דאיכא קרבן מוסף ארבעה, איך פארשטיי פון איין זייט, ראש חודש, איז דא א קרבן מוסף, א חשוב'ערע זאך, געב איך פיר עליות, אבל הכא דליכא קרבן מוסף לא, דא למעשה תענית ציבור, איז דאך נישטא קיין קרבן מוסף, און אויב אזוי, וואלט איך געזאגט ס'איז א נארמאלע וואכן טאג, געבן דריי עליות. או דילמא הכי נמי, אדער אפשר זאג איך ניין, תענית איז אויך אביסל אנדערש, ווייל איכא מוסף תפילה, איז דא נאך א ברכה פון עננו, אויב אזוי איז דאס דאך עפעס א חשוב'ערע זאך. פארדעם בין איך אביסל צוריסן פון ביידע זייטן, איז דאס ווי א וואכן טאג דריי עליות, איז דאס ווי ראש חודש אדער חול המועד און איך געב אים פיר עליות. אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע. אין די משנה האבן מיר געלערנט, בראשי חדשים ובחולו של מועד קורין ארבעה. די משנה זאגט אונז זייער קלאר, ווען געב איך פיר עליות? ראש חודש, חול המועד. גארנישט מער ווי דאס. קען איך דאך מדייק זיין הא בתענית ציבור ג'. אה, דאס מיינט אויף א תענית ציבור איז דאס נאר דריי עליות. זעסט דאך א ראיה אז תענית ציבור איז נאר דריי. זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין ראיה ווייל אימא רישא, קוק אריין די רישא פון די משנה. די משנה זאגט אונז בשני ובחמישי, אויף מאנטאג אויף דאנערשטאג, ובשבת מנחה, קורין ג', דעמאלס האב איך דריי עליות. קען איך דאך מדייק זיין, דווקא מאנטאג דאנערשטאג און שבת, אבער הא תענית ציבור ארבעה, אבער תענית ציבור קומט פיר עליות. איז ווייטער בין איך אביסל צוריסן, וואס טו איך מיט דעם תענית ציבור? איז ער ווי די וואכן, איז ער ווי ראש חודש. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא מהא ליכא למשמע מינה, וויבאלד די משנה איז דאך א סתירה אין זיך אליינס, און גיין ברענגען א ראיה קען איך זאגן אז די ראיה איז פון דא, אלא מאי די משנה רעדט נישט פון דעם. אויב אזוי האב איך צוריק מיין קשיא, ווען עס קומט צו א תענית ציבור, וויפיל עליות איז דא אויף א תענית ציבור? און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דיר ברענגען א ראיה פון א צווייטן פלאץ. תא שמע, דרב איקלע לבבל, רב וואס האט געוואוינט אין בבל איז געגאנגען צו די שטאט וואס הייסט בבל. ווען איז דאס געווען? בתענית ציבור. איז צוויי זאכן זענען געווען אינטערעסאנט דארטן. קם קרי בספרא, ער האט געהאט אן עליה דארטן אויפן ספר תורה, ס'הייסט ער האט פארגעליינט, און פתח פתח בריך, די אנהייב, גלייך אין אנהייב האט ער געמאכט א ברכה, אבער חתום ולא בריך. הייסט אשר בחר בנו האט ער געמאכט, אשר נתן לנו דאס האט ער נישט געמאכט, נאכן ליינען האט ער נישט געמאכט. הייסט, מ'דארף דאך געדענקן, ביי יעדעמ'ס עליה האט יעדער אליינס געליינט. הייסט ער האט געהאט אן עליה, ער איז געווען אין די שטאט בבל, ס'איז געווען א תענית, ער האט אנגעהויבן ווען ער האט געליינט פארדעם האט ער געמאכט א ברכה, נאכדעם האט ער נישט געמאכט א ברכה. נאך א זאך וואס איז געווען דארטן איז, נפל כולי עלמא אנפייהו, די מענטשן ווען זיי זענען געקומען תחנון איז געווען נפילת אפיים דארטן, ורב לא נפל על אנפייהו, און רב האט נישט געמאכט קיין נפילת אפיים, און מ'וועט שפעטער רעדן פונקטליך וואס די מעשה איז געווען דארטן. אבער די גמרא וויל יעצט ברענגען א ראיה צו אונזערע תענית ציבור, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מכדי רב בישראל קרא, רב איז דאך נישט געווען קיין כהן, סאו וואס האט ער געליינט? שלישי מסתמא, סאו האט ער געהאט די דריטע עליה. אויב אזוי פרעג איך דיר מאי טעמא חתם ולא בריך? פארוואס למעשה נאך זיין עליה האט ער נישט געמאכט קיין ברכה? מיר ווייסן דאך אייביג די לעצטע האט אייביג געמאכט א ברכה, איז אויב האט ער געהאט א שלישי, און ער איז דאך געווען, ס'איז געווען אויף א תענית ציבור, און האט נישט געמאכט קיין ברכה נאך זיין ליינען, לאו משום דבעי למקרי אחרינא בתריה, איז דאך א ראיה פון דארטן ווייל ער האט פארשטאנען נאך אים קומט נאך א עליה, ער איז נישט דער לעצטער, נאר דער לעצטער מאכט א ברכה, וויבאלד ער איז נישט דער לעצטער דארף ער נישט מאכן קיין ברכה. און אויב אזוי קענסטו דאך ברענגען א ראיה פון דארטן, תענית ציבור וויפיל עליות איז דא? פיר עליות, ווייל אויב וואלט נאר געווען דריי, וואלט זיין עליה דאך געווען די לעצטע עליה, אז זיין עליה איז די לעצטע וואלט ער געדארפט מאכן א ברכה צום סוף. אלא מאי זעסטו א ראיה ס'איז דא פיר ברכות, האסטו א תשובה אויף דיין קשיא וואס דו האסט געפרעגט וויפיל ס'איז דא. אויף דעם זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה פון דארטן. רב בכהני קרא, זאלסטו וויסן, רב הגם איז נישט געווען קיין כהן, האט ער למעשה געהאט די ערשטע עליה. פארוואס? דהא רב הונא קרי בכהני, ווייל איך זעה רב הונא, וואס ער איז געווען דעמאלטס די גדול הדור, ער האט אויך גענומען פאר זיך האט ער גענומען כהן, אלס גדול הדור האט ער פארשטאנען ער קען אויך האבן כהן. און די זעלבע זאך רב אויך, ער איז געווען דער חשוב'סטער, פאר דעם האט ער געקענט האבן כהן אויך. איי נישט געווען קיין כהן? יא, אבער אלס זיין חשיבות האט ער באקומען כהן. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, האט ער געמאכט א ברכה אין אנהייב, צום סוף האט ער נישט געמאכט ווייל עס גייען קומען נאך עליות נאך אים, וויפיל עליות איז דא? איך האב נישט קיין אהנונג פון דארט קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. אויף דעם זאגט די גמרא בשלמא רב הונא קרי בכהני, בשלמא רב הונא פארשטיי איך דו פארציילסט מיט ער האט געהאט כהן הגם נישט געווען קיין כהן, דהא אפילו רב אמי ורב אסי די כהני חשיבי דארעא ישראל, אפילו רב אמי ורב אסי וואס זענען געווען די כהנים חשובע אין ארץ ישראל, ביי כלל ישראל, זאלסטו וויסן מיקף כייפו ליה לרב הונא, זיי האבן זיך אונטערגעגעבן צו רב הונא. דאס הייסט דאס איז געווען קלאר ביי יעדעם איינעם, רב הונא איז געווען די גדול הדור, אנדיספיוטעד, ס'הייסט ער איז געווען העכער פון יעדעם איינעם. אה, דו ביסט אויף אזא מדריגה, יעדער, יעדער פארשטייט זיי זענען אונטער דיך, דו ביסט עכטיג די גרעסטע גרעסטע, פארשטיי איך okay דו קענסט נעמען כהן, דו קענסט נעמען די ערשטע עליה אפילו דו ביסט נישט קיין כהן. אלא רב, הא איכא שמואל דכהני הוה ודבר עליה. אבער למעשה רב איז נישט געווען די גרעסטע, שמואל וואס איז געווען א כהן איז געווען גרעסער פון אים. אויב אזוי איז ער דאך נישט געווען די undisputed גרעסטע. פארקערט, ער האט זיך אונטערגעגעבן אונטער שמואל. אויב אזוי קען ער דאך נישט נעמען קיין כהן פאר זיך. אלא מאי זיין עליה איז דאך געווען שלישי. אז זיין עליה איז געווען שלישי, און ער האט נישט געמאכט קיין ברכה נאכדעם, האט פארשטאנען ס'קומט נאך אן עליה, זעסט דאך א ראיה ס'דא פיר עליות. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שמואל נמי מיקף הוה כייפי ליה. אין אמת'ן אריין לרב, באמת שמואל איז אויך געווען אונטער רב, און באמת רב איז יא געווען דער גרעסטער, און אז ער איז געווען דער גרעסטער האט ער גענומען כהן פאר זיך. איי וועסטו פרעגן דו זעסט דאך רבי שמואל איז געווען גרעסער, זאגט די גמרא ניין, ורב הוא דעבד ליה כבוד, רב האט זיך פשוט אונטערגעגעבן אונטער שמואל, באמת איז ער געווען דער גרעסטער, און ווען שמואל איז נישט געווען דארטן איז אוודאי איז ער געווען דער גרעסטער, און פאר דעם האט ער געקענט נעמען כהן. איי פרעגסטו רב און שמואל יא, רב פון זיין אייגענע גוטס פון זיין אייגענע עניוות האט ער זיך אונטערגעגעבן אונטער שמואל, אבער באמת איז ער טאקע יא דער גרעסטער, וכי עביד ליה בפניו, און דאס האט ער אלעס געמאכט פאר שמואל, אבער שלא בפניו לא עביד ליה. אבער פארדעם ווען ער איז נישט געווען דארטן האט ער נישט געטון אזוי, וויבאלד שמואל איז נישט געווען דארטן איז ער דאך געווען די undisputed די גרעסטע, איז ווייטער וועל איך דיר זאגן וועלכע עליה האט רב געהאט, ער האט געהאט כהן, האט ער געמאכט א ברכה פארדעם, נישט קיין ברכה נאכדעם, ווייל דעמאלטס קומט לוי, עס קומט ישראל, איז דא א רביעי? איך ווייס נישט, פון דארט קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא אז ער האט טאקע געהאט כהן, און דו קענסט נישט נוצן דאס פאר א ראיה, ווייל דרב בכהנים קרי, ער האט געליינט כהן. ווי ווייס איך? ווייל דאי סלקא דעתך בישראל קרא, אויב ווילסטו מיר זאגן ער האט געהאט די דריטע עליה, לפניה מאי טעמא בריך? פרעג איך דיר סתם אזוי וואס מאכט א ברכה פון פארדעם? וואס מאכט א ברכה אשר בחר בנו? ער האט דאך די דריטע, די כהן פאר אים האט דאך שוין געהאט עליה. אלא מאי זאגט ער זאלסטו וויסן גיי נישט דאס נוצן אלס ראיה, ווייל ס'נישט דא דא קיין ראיה, ער האט געהאט כהן, און פארדעם האט ער געמאכט א ברכה פארדעם, און נישט נאכדעם, ווייל די לוי קומט נאך מיט אן עליה, די ישראל קומט נאך מיט אן עליה, וויפיל עליות איז דא? פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די גמרא, די אמת איז, איך קען עס זאגן אנדערשט אויכעט. די אמת איז איך קען זאגן געהאט שלישי אויכעט. און דו האסט מיר געפרעגט, זאגט מיר הכי נמי מסתברא ווייל ער האט געמאכט א ברכה. זאגט ער דו ווייסט פארוואס ער האט געמאכט א ברכה? ווייל מען רעדט דא לאחר תקנה. נאכדעם וואס ס'איז געווען א תקנה אז יעדער איינער דארף מאכן א ברכה, האט ער טאקע געמאכט א ברכה. און פאר דעם באמת קען איך דיר זאגן געהאט שלישי. און ער האט טאקע נישט געמאכט קיין ברכה נאכדעם, פארוואס? ווייל עס קומען נאך מענטשן, קען איך עס יא נוצן א ראיה. אי הכי, פרעגסטו מיך, לאחריה נמי ליברך, אויב זאגסטו מען רעדט לאחר תקנה, זאל ער דאך מאכן אשר נתן לנו אויכעט. אויף דעם זאג איך דיר שאני היכא דיתיב רב דמעייל עייל, אבער מיפק לא נפקי, מענטשן זענען שפעטער אריינגעקומען, אבער ארויסגעגאנגען זענען זיי נישט, און פאר דעם יעדער איינער האט געהערט די פריערדיגע ברכה, די דאס הייסט אשר נתן לנו דאס גייט יעדער איינער הערן באלד, און פאר דעם דארף ער דאס נישט מאכן, אשר בחר בנו דאס האט ער יא געדארפט מאכן ווייל מענטשן זענען געקומען שפעט. און פאר דעם באמת קען איך עס דא אויסטייטשן אויף וועלכע וועג מען וויל, און פאר דעם גיין ברענגען א ראיה פון דארטן אוודאי קען ער נישט ברענגען קיין ראיה, נאר צו זאגן אז ער האט געהאט כהן, קען איך זאגן ניין, באמת האט ער געהאט שלישי, אבער מען רעדט דא שוין לאחר תקנה, און פאר דעם האט ער געמאכט אשר בחר בנו, אבער די תקנה איז נאר געווען דורך ווייל מענטשן קומען שפעט און גייען פרי, אבער אין זיין פלאץ, וואס איז געשען איז, מיפקא לא נפקי, מענטשן זענען נישט ארויס געגאנגען, איז פאר דעם אשר בחר בנו האט נישט אויסגעפעלט, אשר נתן לנו צום סוף האט נישט אויסגעפעלט צו מאכן, ווייל דאס גייט מען הערן באלד, אשר בחר בנו דאס האט יא געדארפט מאכן, ווייל מענטשן זענען געקומען שפעט, און פאר דעם טאקע א ראיה האב איך נישט, אבער למעשה, וועלכע עליה האט געהאט, קען איך עס אויסטייטשן אויף ביידע וועגן.